kes oli see hea haldjas, kes hoidis asjad korras nii, et meie kangelane sai õndsas teadmatuses edasi scrollida. Saage tuttavaks süsteemi administraatoriga. Tere, mina olen Imre. Olen Pipedrive'is infrainsener. Mõneti on see tuntud ka kui süsteemi administraator või DevOps engineer. Kui IT-süsteem oleks maja, siis minu töö kujutaks endast midagi arhitekti ja hoonehalduri vahepealset. Arhitekti poole pealt tuleb veenduda, et oleks arendatav kindel fundament ja hoonehalduri poole pealt, et kõik rajatavad teenused, küte, vesi, elektri töötaksid laitmatult ilma tõrgeteta. Kuna infrastruktuurist saab tegelikult kogu toode või teenus aluse, siis infrainsenerid on kui kaardimaja alumine korrus. Kui neid pole, siis kukuks ka kõik kokku. Infrainseneri töö Pipedrive'is on päris lai ja haardeline. Me automatiseerime erinevaid teenuseid, monitoorime neid, et nad töötaksid ilma vigadeta, parandame erinevaid turvaaukusid ja vaatamata sellele, et enamus servereid on pilve lahendusel, on võimalus asjatada käia ka serveriruumis. Infrainsenerina Pipedrive'is saad valida, kas töötad meeskonniti suure projekti kallal või nokitsed üksinda millegi lahedaga. Erialaliselt tuleb kasuks igasugune IT-taust. On levinud arvamus, et kõrget matemaatikat on vaja, et infrainsenerina hakkama saada, kuid see ei ole päris nii. Eelkõige on vaja ikkagi julget pealehakkamist ja loogilist mõtlemist. Minu puhul andis tõuke infravaldkonda videomängud. Seal kujunes mul edasi huvi selle vastu, kuidas videomängud infra tasemel töötavad. Robootika, süsteemid, ja ma arvan ka videomängud tulevad kindlasti hobi tegevustena kasuks. Mina tegin oma õpingud IT College'is infosüsteemide administreerimise erialal. Küll aga IT on pidevalt arenev ning palju teadmisi õppisin ma töökäigus ning ka töötiitel on muutunud infrainseneriks. Kuna IT on kui igiliikur, selle arenemine ei peatu mitte kunagi, siis ka õppimine on pidev ja igapäevane. Tulevad uued lahendused, uued versioonid erinevatest teenustest, ja kõike seda võiks osata ja õppida.